Andrés me está imitando como loco, como loco. Y más es con estilo, ¿no? Y toda esta parte y un pechote así para hacerle el perro así, pecho paloma. ¿Sí o no? Mi nieto casi no maldito, estaba yo, cállate, y con una almohada así. Y Poli. Es muy desgraciado, esto fue una grabación por Windows 23 YouTube.